Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Nauna kita karon nga adlaw sa aton sining nga pagpangalagad sining nga semana. Matapos ang halos 4 ka adlaw nga wala kita nagkapangalagad sa inyo bangod man sang ginsaulog naton nga Holy Week. Aksyon Hotline! Karon nga adlaw Lunes sa nasiling kuna Abril 13 tuig 2020. Aksyon Hotline! With Aksyon Henry Ispulgar sa technical side, back-up tag karon nga aga si Aksyon J.M. Baikin. Kabuylog taman si Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Art Tayhupon, checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Nakapahuway gid man ang aton sining nga mga tourist destination, ang mga beaches, ang mga resort nga masami buta kon ation sang Holy Week. Bangon nga ang kalabanan sa aton nagalagaw, no, nagalakwatsa, nagakadto sini nga mga lugar, nakapahuway gid man sini nga Holy Week bangod sa gihapon sang pamahog nga dala sang COVID-19. Aksyon Hotline! Daw na-appreciate no ang pamilya nato nagka-importante sang pamilya kag daw na-appreciate naton ang nature kay tisubong ara lang kita nagdiner sa aton tagsa ka mga puluyan. Aksyon Hotline! Diri sa Negros kag syudad sang Bacolod extended ang implementation sang Enhanced Community Quarantine or ECQ. Sa malipot nga pulong tiasta kita Abril 30 wala gihapon sang biyahe ama salakyan mga buses all over Negros Occidental bisan pa man diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline! Tibaluon tani kung kumusta nano ang pinaka-latest kag ang mga implementing guidelines maraming pagbag-o diri sa aton syudad sang Bacolod. Check karon tanag karon dugay-dugay pero sa mga update sa mga nagapamangkot nano na ang pinaka-latest karon nga status kon cases sang COVID-19 ang paghambalan sa bilog nga kalibutan. Ang record karon nagapakita no parte kadamo na gid sang mga cases as of this broadcast time
mga 1.8 million ang mga cases all over the world. 1,851,734. Mayara na sang nagkalamatay nga nagdangat sa 114,177 ang nakarecover nga mga individual nagdangat sa 423,286. Pero of course, out of this number, may ara gihapon sang 1,314,271 nga mga active cases. Action Hotline. Kabay pa ini sila mag-recover man, parang wala na sang magdugang pa sa listahan. No, damo nga mga nations ang nagdugang nga may mga kaso nga na-record. Action Hotline. Diri sa Pilipinas, damo gihapon sang mga nagdugang, no, nga mga cases sa total number of cases nationwide, mga 4,648 na, no, ang na-record as of yesterday, Sunday. May mga nagdugang man sa listahan sa mga nagkalamatay that include sa itong suno sa DOH o ay malakip ini ang mga fatalities sa nagligan nga mga listahan, no? Halong gid kita, no? Sa aton sini nga makaaksyon kag kooperar kita sa gobyerno agod nga malikawan ang anuman nga problema sa palaabuton. Action Hotline. Sa aton sini nga mga headlines. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Headline number 1, masubra 36 milyones ka pesos nga COVID-19 financial assistance. Tigayon na nga na-release ang Doli sa Bilog nga riyon. Action Ano ni man na-release na ni tanan or for releasing pa lang? I-check na nagkaroon sa Doli. Dugang nga bugas na talana nga iga-request sang mga LGU sa NFA. Action Hotline. Update kita sa second wave sang food packs. Distribution sa syudad sa Bacolod. Hoy, kumusta? Ang liquidation sang tagsa ka mga barangay agod maka-avail sang second wave nga food packs. Okay na? Action Hotline. Kaya ginapaabot nga sadtong Sabado, basi pa man lang makahingagaw atong pila ka mga barangays nga may ara sang liquidation na kung matapos nila. No, kay kung basihan ang ginpapanaog nga regulation, kinanglan tapuson o may ara kagid sang liquidation, paano mo gin-distribute ini nga mga food packs sa mga nagakinahanglan. As usual, bisan si Manasanta sos ang pinanawag sa aton hindi hamak. Grabe iya gyapon ang reklamo sa mga kapurukan sa pila ka malugar nga according sa ila wala sang nabaton nga bulig or bugas na para sa ila. Action Hotline. Kabalo ka mo ni nga tiyempo, bisan wala ka na sudan, bisan wala ka na sang gawion nga kwarta kung may bugas ka lang nga tiligangon, bisan inuno mo lang sa asin, kaginamos lang ipares mo, okay na. Action Hotline. At kag syudad sa Bacolod, wala sang panibag-o nga kaso sang COVID-19. Gistado sa mga high-risk area tutukan. Action Hotline. Kaya may mga lugar diri sa Metro Bacolod nga gina-consider as high-risk area. Kumusta na ni sila to? Kag nano ang sitwasyon nila sini. Bala ini nga mga high-risk area, ini nga mga lugar, may mga pulis gihapon or bantay sarado gihapon. Action Hotline. Sa aton nga magka-aksyon nga nag-monitor via Facebook Live, salamat gid sa inyo. Padayon lang nga magpadala sa inyong mga mensahe paagi sa chatroom amo man sa YouTube. Nga mga subscriber ta, salamat gid sa pagsuporta sa Aksyon Radio Bacolod, bangod ang Aksyon Radio Bacolod. Hindi lamang sa on-air, araman kita sa online. Action Hotline. Di ka na magpadala sa inyong mga mensahe sa 0938-225-5017 sa mga wala naman sa internet connection kag wala sang Facebook account. Online sa hotline. Online sa hotline. Nagakalipay kita at least ang Bacolod for how many days wala sang panibagong nga cases nga na-record. Tiini isa kamayong patimbaan nga nang inefektibo ang ginpatuman nga enhanced community quarantine.
And then, until April 30, lawig pa ni. No, lawig pa. Ang mga inadlaw na bilin. Lawig man nga sakripisyo kung wala kita sa palangitan-an. Pero initanan para sa aton nga mga pumuluyo kag sa aton man seguridad nga hindi kita matapikan sa COVID-19. Maki-update kita karon nga agan. Joining us over the phone is Vice Mayor Elcid Pamilyaran as the head of the Interagency Task Force sa Bacolod. Vice, how are you? Good morning. Mayong action hard na di Jackson tagpalamati. Salamat gid sa time, no? After Holy Week, balik kita sa aton sinirigular naman nga mga trabaho kag of course ang IATF, although nga Holy Week nagligad, sige gihapon ang inyo sini nga mga meetings and mga ginahimo no sa city agon ma-address ang kinahanglanon sa aton pumuluyo. Give us the update, Vice, ano kay ka ayad sang record nagligad nga daw pila ka adlaw nga daw wise ang panibag-o nga kasos Bacolod. Yes, action hard, correct na natin ginakwanta to na nakalipay na to sa pagpabalos pumuluyo. Isa ka semana wala kita sa why nagdugang. Napag-o nga positive nga COVID. In fact, may isa gani ka hospital nag-report yesterday na wala sila admission and wala man consultation. Yang nagaubo or naga-flu-like symptoms, no? So, good news ina for all of us. Action Act. Yes, sir. So, by pang until the end of the month, ma-maintain na ina nga hindi lang sa aton, no? Kundi sa bilog na probinsya. Okay. Ma-maintain naton ina nga kuan developments. Aha. Kag kung ma-maintain ina, may tendency after April 30, basi kung in-lift na ang ginatawag na ton nga ACQ, no, diri sa Bacolod. Well, ang ina nga developments, i-consider ina sa pagdesisyon Mayor Ben ka ni Gov Bong, no? Sa mga development. But lantawon mo, akong personal opinion, action art, lantawon mo ang Manila, yesterday na may 233 additional, so kasaka to sila. So, Okay. consider, ina siyang aton governor and mga mayors of that matter sa Bilog na Island. Okay. Kaya for me, ang hindi nga desisyon, hindi lang niya siyang LGU mo. Yung decision dapat ugyunan siyang Bilog nga Negros. Okay. So, ang pinaka-latest karon kagin padalang record sang City Health Office, I don't know kung mayara sila sang updated no nga datos, mga pila sir subong ang Bacolod gihapon nga ara sa aton data. Well, ang latest nga report, kwanto siya, April 9. Namuman gyapon na 7 tong aton nga kuan. Nagpositive, no, ay nagdugang. May isa kay taka mortality and isa na lang dangara sa hospital na nag-improve man ang iyang health conditions. In fact, nag-negative na siya gani. Okay. Ang iyang latest nga kuan, no? Nga swab results, nag-negative siya, pero gina-intubate, pagsinta gina-intubate, oxygen sa diapon, tungkol na may complications na sa iyang pambala. Sa ibang illnesses. So, but nagamat-amat improve ang iyang condition actionan. How about sir sa mga high-risk area, gina-considered nga high-risk area, anong update siya man? Sige man gyapon ang bantay sang taga-BHERTS, ang PNP sa sining mga lugar? Well, ari ni sila on quarantine, but kung ano sila, negative nila results ng members of their family. Okay. And hindi kinakalipay naman sa pag-report atong na-contact nila ng mga kwan. Mga tao ba lang? Okay. Na nalubilo nila, negative man to. So, may ara kita nga napadala ganing specimen sa kwan
RIPM 162 na ina. Okay. And 102 sina negative. Mm. Namotong positive ang 7. And may pending results pa kita dito nga 53 Okay. sa as of April 9. Mhm. Anong pasubong 12? Hopefully by 13. siya po may mga results na ni Mhm. action art. Yes, sir. So, amo na lang nabilin. Ano, sir, kundi may massive testing kita nagligad, ano ang numero sad to kadamuon kag inigin padala sa Iloilo? Kaya mo to ang pending 53. 53 na lang. Kinahulat Mhm. na ton. Yes, Okay. yes. Ang aton niya nga PUM nga naglapot sa 2,469. Mhm. Ang 2,185 sila nakakomplito na sa ila home quarantine. Mm. And ang kinamonitor kasubong 241 lang ka PUMs. Okay. Oo. So, as because of this extension, may mga panibag-o kita nga mga instruction or the same gihapon na ginapatuman sa mga check-up points, sir, diri sa palibot sa syudad, especially sa mga borderlines? Wala nga, aton yung one check-up points, very strict with ang aton implementation. Okay? But given the fact nga aton kapulisan, ara sa field na assign, Mm. sa kabarangayan sa action art, dili ka ng problema. Okay? Man, hindi pa kwanta rin sa mga kapitanes na doon, i-check nila. Kaya ang kada purok, o iba ng mga purok, Mm. kanya-kanya sira sa mga dalan, Mm. oo, wala kasulod. So, hindi na siya pwede. Kaya dapat ang okay man ang butang kada checkpoints, pero ang salakyan, pag yun mo, hindi kita palibuton yun. Kaya niya pwede. So, nangabilidad nila action art, Mm. isira nilang purok nila, kasi gito sila tunggit sa sulod. Diyos! Sa kunara, ganing tanod, tembrihan nila nga tanod, di kundi kulang sila. So, ay suggest sa aton mga kapitanes, kapang dismantle nyo ng mga Budal! daan nila ng kapurukan. Mm. Kaya natipit nato ng purpose ang aton home quarantine. Okay? Oo, perting abilidad. Grabe ba? And damo-damo, agree kasi sa kwa, Mm. ang distancing di action art, pinapalo. Mm. So pag-abot mo sa barangay, ginabantayan ng napuli siyang barangay officials kag tanod Correct. Ginapang siradaan nilang dalan, pamutangan nila sin. Mm. Kaya ginatimbrihan ko sa sulod niya si tanod. Kundi ang defeat ang purpose. Ah. So for me, sa aton barangay officials, kining abilidad siyang aton pamuluyo, hindi ko na pag-tolerate. Mm. Hindi ko na pag-allow kaya na-defeat naton ang purpose. Ah. Siyang aton kaya tawag na home quarantine. Okay. Grabe no, ini-sir nga problema kag na-monitor nyo nga may mga sira sa ilas ni nga mga kalye. Damo ni siya sa palibot sa Macolod? Damo, actually, kay receive ko messages mo. Damo ka pong sense na napabalo sa aton. Mm. Grabe nga style Mo sa mga barangays. Basi nagkakatol nagiguro ang palad nila magbalasa sang baraha kag magukay sang bagungon ay este sang kwan sang madyungan. Kag ang inom pag action art, Mm. nagwa nga daan ang kwan, ang funding from Forbes. Kita mo gid lang. Ang Forbes abilidad action art, may mga pictures ko din na messages ko din na receive. Okay. So hindi ko lang dulian. Mm. Kaya mo na siya ang waay magsisako ng barangay officials Okay. sa amelioration. Wala na nila nakitaan. They thought na safe na daw sila. Record yung ginimo ni Purok President. Okay. Naging secure yung iya Purok. Pero ang aral sa sulang intention nila is not that tinamo na nga purpose. Ang intention na para sige, inidom mo sulod. Sige panahor. Gani man. Natipid na ito ng purpose. Paano Okay. pala, okay lang ka pala one time ka. Pero pinabilidad niya mo pala action art. Gani inaya abilidad nila na no mga innovations ang tao nga
Dok budlay gi magkooperar, although nga ti kinsindi kita sa iba niya, ano nga doon na budlayan, sulod balay nila maglakatiner, pero kung magpanumbalay kaya para magpanahor, kag mga illegal activities, that is another thing. Correct na action art, mo nang aton gina-appeal sa aton, hindi aka kapon, nanawag ko kay Kap Danoy report ko nga muna dang isa sang observation. Handumanan area. Ipakatuan niya to, ipakatuan niya kaging pakakas ang mga sin na ginapamutang sa purok. Oh. May nabutang man to gani, okay man tani kay may pandam silingya bawal magsulod subong diri sa amon purok. Number 1 ang kawatan. Pero manugdulong dilatas, manugdulong sang mga food packs, welcome. Galing kiti ano pag sulod buto dali kami higot ang ila sininga kudal. Because Nautod si Vice Mayor Elcid Pamilyaran, balikan ta siya alas 8:26. Grabe man nga abilidad sang iban ba? Manira sila sa lagyan sing ilang purok, not necessarily nga ang purpose, di ma-itineras balay nila. Vice, sorry, ginautod kita. kuya section natin namin ng tao mo kita ko notice mo no mask no entry. Good, that is good. No entry. Mm. Hindi ko namin, nagtampo ko namin siyang aton purok officials ba? Oo, gabulig. Itong HT kaginino mga ilang bilidad, hindi namin. Ayo bawa. Pumaluoy mga muabi, din yung inyo Santos kakaluoy kag inyo kooperasyon siniban. So, ina-address na specifically sa barangay Handumanan? Hindi man bilog action bilog amo ng practice, hindi lang dahil sa Handumanan. Okay. Ang iban, libot ko di, hindi siya amon sa kuling eh. Mm. Naglibot ko to, kung kita makita na ni Barangay Official, kapilibot ko namin sa akon purok official sao. At ang isa pagkit na to, hindi sa pagsiratan ng dalan. Ako mismo hindi kaki, mataklas ko. Ay sus. Which is not good kung may emerensya, dapat na yan ang aton fire truck makasulod. Kagin siratan yung mga dalan. Mm. Kung butangan nyo na checkpoints, i-allow nyo ang paglabay sa mga sasakyan. Hindi kay permanent yung siratan. Mm. Hindi na namin. Gani, kapin pagid kung may lang tani, kung may nagasandig lang ako dal, para ang tao nga magsulod to, at least aware sila, no? Nga may nagabantay da. Pero kung ibutangan karon na sang kandado, o kung higtan, kung budlay na iya karon? Correct, may emerensya, budlayan kita. At ang kwan kita yung natipit ang purpose, kaya kinsuratan na hindi ka mo makitaan, tapos ang inyo yung activity sa sulod, wala ka mo ka mask, wala ka mo ka social distancing, ibanda ka tungit, ibanda ka inom. Okay. Kaya natipit ang purpose ang aton enhanced community quarantine action head. Sir. Kung may magpositive ka, pupos ka mo. Gani man, amo na ang budlay. Now, ma-shift lang ko very quickly because of our limited time. Kumusta, Sir Subong? Ano ang feedback kag assessment on the distribution of food packs? Man, I don't know kung may idea ka na, although in charge lang this SD, kag ang mga financial assistance, daw sige pa man ang pag-process ini. Pero what was the latest nga nakuha mo, Sir? Kung kita mo, yapon reklamo, action art, kasi ang akon niya nga understanding, or ang akon nga analysis ini, ang figures na ginhatag sa ang population pa ng sala. Okay. Or to 2015 pa na ang population pa nga gisubmit to sa DSWD. Ay, So 5 sus. years, 5 years action art, ang 613,000, I think sala na yung projection mo nga i-averaging mo ang growth mo yearly sa national growth. Kaya lain yung sitwasyon pati sa Bacolod, highly urbanized kita. So with the economic progress, damo-damo yan nag-migrate din. Okay. So 5 years time, naputako na iya. So kung nga istra ang damo-damo, itareklamo, why ka-avail sa social amelioration, tungod ka ang population natin, base na Increase? lapot na kita nag-increase kita by 30% or even 40%.
Okay. Ito nga ang ating damo reklamo. Mm. But to kung na din, may pa-announce ato sa public, Mm. ang working class na to, Mm. nga nawadaan obra, na may temporary closure ang ila employers. Okay. Ang inyo yung dito ka mo i-apply sa DOLI. Dolly. Mhm. Dito ni sila, hindi ka mo diya magpirma sa social action at sa SAP. social regulation. Okay. Oo, kaya hindi ka mo diya qualified. Ang inyo lang Mm. na employer dapat ma-file na to notice of temporary closure due to COVID crisis sa Okay. DOLI. Then dito kita, pwede ka mo to ka-apply gani online. Aha. Dito dito ka mo yung makakuha sa financial assistance. Ako maning aton mangunguma, mayara kami sa Bureau of Agriculture, Department of Agriculture. Okay. At rin, ang katabo action art, na-validate na nimo. Ang ibanto yan, binutik, na Okay. pensyon. So dala siya, pagkabot to panas na lang ilista ka mo to, tanan nga, SSS pensioners, tanan nga pensioners, hasta 40s may lista sa to. Mm. So useless, nga mabutig ka mo sa barangay officials. Mm. Oo, hindi namin. Tapos kung may empleyado ka, nanawadan ka obra, Mm. nagbutig ka man, pag-ara man ang tungalan mo. Kaya ang duli, Mm. DSWD, tanan nga agencies ni may database na na. Ah. May list na sila, so hindi ka nakabutig. Okay. Kaya mo damo, kitlakitaan, na hindi qualified nga sa fill out sang forms. So, di abi nila siguro kung mabutigan nila na kay kon di ka manugin sakto sa opisyal mo, basi pa man lang makalusot pero may database nga reference ining I understand do interconnected na sila system nila nga maka-access man sila sa data sang lain nga departamento. Yes, correct lang siya, Action Art. Mhm. Well, kabay pa ano? Nga nang pandas ang iban nga nagbinutig dason basi magreklamo pa man kabalo ka nagligad nag-viral ganitong interview sang taga TV nga upod lamon sa media. Nga tima kon niya reklamo siya niya 6,000 Jesus ka. Kuan gina siya niya kulang gina sa mo na do tatlo kadlaw lang na ganing 6,000. Basila ko kimo lang to. Kaya Gani, kami ka nag-interview, lain yan dito sa aton sa Bacolod, pa-interview sa Action Art, kaya mo man to sila ito, manong-protest to siya mo. Mhm. Pero ang iyang relo, yung Apple, Kita mo lang na. yung Apple nga relo, nasa pa na 50,000. Hindi ka kulak man ko na itong 6,000. Hindi siya gani qualified. Gani. Kapuyok niya siya nga itong kauturan. Ato ginagtricycle driver kayo home ko mo. Kita mo na may mga OFW nga nag-respond nga Ilonggo man siling kwado. Unnecessary. Hindi lang ni Chimpo so mga lalisan ta pa na. Basi ko niya to sang taon niya. Basi pa man lang madugangan. Niya ba kulang gina mo ang 6,000. Siling ko gani ba sang Chimpo ni nga nagabiyahe siya. Basi kon hawat-hawat nga ni kakita income isak gatos isa kadlaw ni. Income siyang sikat na lapot na 100 to 150. Basta hindi na maglapaw na sa 200. Gani man. Anyway, anong system nga pwede tagamiton sini, especially to those nga nagreklamo nga why matagan sang kapin pa ni sa second wave man, paano to ni ma-address kun makon mo Abril 30 pa ni abtan vice mo basi blas lingko gutom na ni sila iya pagkatapos sa Abril 30. Wala ka akong action art, kundi nag-instruction sa buong is house to house. Okay. So it is time for the barangay officials na itaking lang ila population Okay. so that kung makuha mong exact pictures ng imo barangay, maka-engage ka sa kwanin, reasonable nga debate hindi man nga department, kaya may database ka mo. Okay. May records ka, kung pila kang imo sikat driver, kung pila kang senior citizen mo, kung pila kang PWD mo, kung pila kang imong construction workers. Dapat simpo na nga makakuha ka sang economic survey sa imo barangay. Correct. Ina amo nang basihan naton
sa future nga mga assistants ka tagaay. Ang akong suggestion action ad, ining wala matagaan bala. Okay. Sa kada barangay, organize ka mo sa inyo kaugalingon, then ireklamo niya di sa amon, sa kay mayor. In writing, hindi ka sa Facebook. Kaya ang Facebook, hindi ka mo damo sapat. Oh, correct. Pag dito yung mareklamo, isay yung dari ko. Kay sika driver ko, ay kumudala. Para Okay. ma-actionan ka din. Kaya para sa kason nga mga future nga tunagaay, ang aton records madibati na aton sa DSWD. Or di man nga insya sa gobyerno. Na, Okay. may exact records kita. Pero kung the same thing will happen, kung palakpat lang ng aton nga listahan, amo man ni sa DSSD. After sa may ini nga chimpo, kay tanan dira gin-submit sa inyo, may copies ka mo, sugdan nyo na validate sang datas. Okay. Kung sila bala na di ang pures of the porta. Okay. Kaya ang inyo lista, 15,000 lang ang pures of the poor mo, which is wrong. Simpopon pa na. Pero nga bilidad. Okay. Bakit sa lamisa nyo lang naging kwan? Inobrang-lobrahon nyo. Okay. Sir, diri sa Action Radio, ma-offer guro namon nga bulig, kundi ang kalabanan, di budlayan man sila ang iban way sang ginauyatan nga mga ECQ pass o kon quarantine pass. What if kon mabulig sa Action Radio, abi ko may mag-coordinate, kinamo di ka pinanawag sa amon, makolekta na mo ni, subject for confirmation and validation of course, sa aton sining gobyerno lokal, pwede namon nga makuha ni ang mga sulat nila kag i-course through sa office mo, Vice? O pwede ka, sir. Namin na ka mga concerns nila. Okay. Na mga quantable ma-summarize. And papalapot, para nga may ang aton basis, ang aton panghimanwa. Okay. Kapal antang sentimento sa pumulo. Ito, sentimento ka totoo, ha? Hindi kahila bugay. Oo, para mabalidate kami. Kaya kasi ka action at sang growth sang city. So I think ang figures, hindi mo. Sala Okay. ang figures. So anyway, Vice, sa inong tidamo pa man ang imo asikasuhon karon nga aga. Finally siguro kuhaan ta ka sa imo sining liwat nga mensahe, especially nga nagpadayon pang aton ACQ all over the province and the city of Bacolod. Ano mabilin mo nga mga mensahe sa aton nga mga pumuloy sa Bacolod nga nagamonitor? Wala nga, kung siguro ka kwan, again, sulit-suliton ko ni, dali na lang, tapuson tani ang aton nga kwan, home quarantine. Ang pag-usar sang mask, distansya ta sa aton tupad, and stay at home mo lang na siya. Kay akon lang daw action ad, kung masustain tani, pasi, ha? Ilit ni Mayor kakigop kung laksyon ang aton. Nautod ang linya ni Vice Mayor Elcid Familiaran alas 8:38. Action Hotline. Ay, damo ang mga nag-monitor na pagi sa Facebook Live sa Action Radio. Thank you so much sa inyo sining nga pag-monitor, no? Vice Origin, are you saying kina? Amo ina nga akon nga observation nga kung masustain tani until the end of the month, basin si Mayor Bing, si Gogbong mag-design na ilit na ton ang enhanced community quarantine. Monitoron ta ang kakatapos Manila kay dako ina nga basis sang aton decision dira. So nga akon lang daw gani kon base na kon ilit ni Mayor ni Gogbong base sige na sa normal life kadi pero base hindi kaya magpasulod di tao halin sa Manila or halin sa ibang lugar. Okay. It is better than kung coach yung ang pasulod. Pero ang tao kay 30 to 233 years a day ang lugang sa Manila. Mo ina, tungod damo ka pa sa white to. Okay. Kung nag-follow sila ng tanan nga instruction, makabalik na to sila sa ila normal ng pagpangabuhi. But then kung amo ng attitude, may ito pa, dapat to dakop si Isko Moreno ito nagbulang eh. Gina-initiate sa mga barangay officials. Tote kung amo ng attitude, may na to undat ang COVID sa Manila kasi ang tao masacrifice sa uli. Okay. On that note, Vice, Dan na to ng atong syudad. salamat gid. Good morning sa imo. Salamat, Aksanad.
Action Hotline. Grabing abilidad, ang innovation gingamit sa hindi amo. May ara yung mga purok, not to mention the specific barangay, pero isa na ang handumanan sa iba na barangay, umumakuno. May mga kalye nga ginasira, ginabutangan sa gudal, ang purpose nila hindi lang makasulod dito dali-dali ang pangayaw, kundi ang iban galigin na sira nila, kay matungit sila kang mag-inom sulod to. Action Hotline. Hindi ina maayo. No, may ara magkita sang innovation, pero why naton ginagamit sa husto? No, ang aton niya, ang kung paano kita, no, maka-ideya, nga hindi kita dali-dali madakpan sang tanod kay sa mga otoridad, that is not good. Hindi na maayo. Now, ari, ang ma-offer sa Action Radio, since nga damo kamo ang damo gid kamo ang reklamo, no? Siling ni Vice, may posibilidad kag siya mismo nagapati ngang listahan sang kadamuon sang populasyon sa Bacolod nga damo gyapon ang nagareklamo because hindi na ni siya, no, accurate ang populasyon. Now, ari lang, kundi damo kamo das purok nyo, damo ga-claim niya, damo kami di, way kami matagan, ari ay. Basta tuod lang ang inyong sentimento. Ang ginahambal nyo, nga wala kamo makabaton, please, organize ang kaugalingon nyo dira. Kabalo kita nga may ara man sang problema sa pagwa nyo, pero mapos man lang na kung isa purok da, ang may ECQ mo ni, may initiate o papirmada, sino nga balay, pila ka pamilya da, nga away ka mo mamadala sa listahan, ay na nga listahan, inform ka mo di sa Action Radio kung okay, kay kwao namon kami madala sini mabitbitatag kay Vice para madiskusyonan, kag sa masunod nga mga food assistance nga pwede mahatag sa city, basi pa man lang madala ka mo. Action Hotline. Amo ning maayo nga balita, subong kay kun isa-isahon tani ang mga reklamo sa Facebook, nagapanawag sa akon personally, ti kun isa ka man lang karon idugang na lang to, ang iban mo na tupad balay nga way man kabaton, kaluluoy man sila, pero maayo ni ang ideya. Siling ni Vice ari ay, kamo dira, perma kamo himo, kamo sulat. Bisan ilunggo lang nga draft sa matinlo nga papel, para formal man, butang nyo da, ang inyo sini pamilya, ang inyo listahan, and then, please coordinate with us. Dili sa Action Radio, ma-offer namon, halimbawa, may purok daw, wari kami, mo nikramo sa purok day, amo ningi sa barangay, why kami matagan, why kami madala sa listahan, why kami kabaton, for assistance, hindi kita gusto, nga may ginagutom, bangod sa ginahimo, tani, himo kamo sulat dira, butangan niyo, address, office of the mayor, o kung ano dira, bisan ano lang, basta simple, nga kamo ay kabaton kag nagalaom nga makabaton sa bugas, no? Ang SAP na that is another thing nga pwede naton i-follow up man. Pero kung may ara na kamo papel, tawag sa Action Radio sa 4343861, kwaon naman ang papel nyo, kaginimo nyo masulat, kung ina sa purok kinang damo kamo, kung damo kumuway kamo kabaton da, kay bitbiton ina, kwaon sang patrol, ihatag sa chairman sa IATF, and hopefully ma-address ina. Action Hotline. Kay damo gyapon, humakon mo yung Semana Santa, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, Domingo de Pascua, hindi ko kapaway sa balay sang sigit ang nauganay, tisiling ko ay kumahimo ni subong kay number 1, ti Holy Week. Ang mga opisyales naton, with your respect to them, gapi na huway maning iban mo, although sige man niya libot sa mga AATF, sige man niya yapon meeting nila, so ang maayong himuon ta, may isa na lang ang mag-initiate, papirma ka mo dahi, o sinaway kabaton, pero kinanglan ang tudtuod isugin nyo. No? Kay ma-counter-check mo na gyapon, magsiling kaway kabaton, tapos paglantaw to gali, may ngalan mo. Pero mayo man ni, kay as part of transparency and monitoring, makita tayo, no? Kay karon kung magsiling at humayari ka di, ang lain sila, kung may madiskubrihan, ngaran-ngalan mo sa listahan, why kaya mahatagan, no? Pati na sa SAP, inaya tinunto na gina. No, tinunto na gina. Pero kabalo kita, ngara kita sa tion sang krisis, kag kabay pa nga mapadasing ini para makabalik kita sa normal ta nga pagpangabuhi. Again ari na mo damo, kung basahon ko lang damo niya, ari sa amon, way kami madalas program, listahan nyo dira, pila ka mo kubilog, sa isa nyo kupulok kumayara, or kilala nyo da, na, himo ka mo, sulat kay kwaon sa Action Radio, ihatag ta sa IATF chairman for their
for the record purposes and for them to act. Hindi man kami nga siling kami ang makapasalig nga matagan kamo ha kay basi maglain naman kamo sa Action Radio masiling kamo pasalig kamo nga listahon di para tagaan kami kundi budlay na. Action Hotline. Pero ang amon lang maka-facilitate kita at least no? At least ang inyo sining concern dira mabuligan ta in a simple way. Sige, si Action Alvin ato sa Sineco. I-check ta na yung Sineco abe with Action Alvin graba, no? Medyo lipot lang ro Action Alvin kay daw ipitigo Action Alvin sa patrol. Patrol reports. Action Alvin, i-check ta siya kay ang Sineco may mga advisory nagligad ti para nga maglikaw mas ang confusion. Action Alvin? Yes, Action Art. No? Subong aga ang patrol ari mismo sa opisina sa Seneco this time. Damo sa mga tao nga naghingagaw man bayad sa opisina mismo sa Seneco. Sa sining tiniyon Action Art, gina-observe to wala kunti ang social distancing. At subong this time Action Art daw hindi ni ma-follow ang ginatawag nga social distancing. Ay nga. Bangod sa gwa palang daan Action Art. May mga naghulat no nga May live ka da para makita ta? Yes, ginaamat-amat Action Art no. Ikwanta lang niya na aton sa aton sining Facebook live Action Art. I-try ta niya na no. I-plastar ta lang niya na kadali action. Sige lang, pero ang inang ginambal mo nga sa sagwa sa Sineco nga wise ang social distancing mga pilak-bilog na. Damo ni Action May isa ka gatos? Sobra ang Uy. Aridri Subong no. Mm-hmm. Sa area butangan talang pasi si JM na lang mabutang sa nga aton sining Caption. Oh, sige, go ahead. Subong Action Art subong makita nga kamusta ang sulod na Action Art. Sa sulod yan lang tawabil, iliya sulod ko na mo man. Yes, Action Art no. I-try dali lang kay i-plastar talang ni Anay. Aran Action Art no sa aton sining Facebook live. Sige be. Ang social distancing diri Action Art sa aton sining Facebook live daw hindi man makita. Lalo may mga pumuloyo diri nga nagbayad nagkasuksok man tuod sa Mask. sang mask. Okay. Subong aga pero is in terms Action Art sa gwa palang daan makita na diri ang social distancing alos hindi na ma-follow no. That is why dapat kinanglan gid ang presensya karon sa mga kapulisan. In fact wag ko lang Galing kitang problema kung ipalinyahon mo na sila karon basi perti ka init na da. Isa pa Action Art kita diri kay perti ka init gid man kung ara ka sa medyo layo-layo ka gawa. Pero kung ti ari ka skilled sang Sineco mayo pa ni kay medyo ilipagid man tuod init. Paang. Hindi mapapaang. Diri naman kung masulod kita ara may gwardiya man Action Art no. Okay. Sa area sang Sineco mo naman mismo ang mapasulod sa imo galing kiti still gina-follow ang paghahatag sang numero. Sa sining tiniyon Action Art no gina-follow ang paghatag sang numero antisikaw kasulod sa Sineco but sagwa Action Art gina-observe man naton diri ang wag-ula gid lamang ginahambal kagina ni Vice Mayor LC Familiaran. Grabe to tao sa live mo no? Oo, ipatuman ang social distancing pero kung ara ikaw lapit ka gid sa kilid ara gyapon no halos ka tinuparay lang Action Art ang mga tao ari man diri ang mga kapulisan sa idalom na sa nga police station number 6 no. Okay. Subong sini kay Puligan na lang guro sa station 6 na na indason kun may tani ko nakabutang no way guro ni ma-anticipar sang taga Sineco man voluntary malang actually mo ang pagbaton sang mga bayad da ti kun may tani na butangan bisan ang piyak na dalan kun napangayuan authority sa city nga makabutang sila kanupi nga dara maka-standby ang mga manugbayad kun do mayad. Yes, maayo kung tani Action Art. Mayad kung tani kung amuning magbutang sila sa extra tent. Pero subong sini, ang mga kapulisan ginausisa man Action Art ang pila ka mga pagtuyo, especially kung magbayad ikaw, no? And kung mabayad ka, i-observe mo man na tani ang social distancing nga amo man ginapangabay sa mga kapulisan subong with kapulisan mismo sa police station number 6. Ara na Sir Bonilla? Sino nga team leader ng ara da? I-try tabi kung sino ang team leader subong, no?
I-try the Or ang Seneco officials be, representative da, sa Seneco sa consumer si Sir Ruel Vinos, basi ara man na siya, kung ano ning mahimo nila sini? sa ari ang ila sining hepe no katuan tabi kung sinong representante mga Okay. excuse tanay no kay sir kung sino subong ang in charge especially sa security of course no man ang kinapangita taman si sir sino in charge sa subong sir sino in charge subong sa tropa si Buaron Buerom si Sir Buerom Lieutenant Buerom Aksiona Art, no? Ang Okay. ikaunta si Sir. Kayang sitwasyon dire may ara ka pungko, may ara ka tindog, pero sa isa ka bangko Aksiona Art, kunti dapat di social distancing. Kung may bangko ka, di separado dapat, no? We have Sir Buarom, Sir sa Action Radio, Sir ang sitwasyon Sir anong ginapatuman ta dire Sir social distancing, it seems nga wala na. Ari nga ni kuha nato ni patuman nato social distancing. Iwan sit apart nato dire ang kulungkuhan. Okay, halos gatino paray lang sila. Gani man ikuha namon, ikuha ipakontrol namon. Was diri Sir kay init na katama damo man anong plano Sir sang panguluhan may plano sila magbutang man bisan ten sa mga pumuluyo man di. Daw way pa ko kuan, way pa kami ka coordinate sa ila kung ano ila pa plano sang kuan. Pero kay may kuan man may atop man ang ilang waiting area sa gwa. So hindi naman guro kinahanglan nga magubras open. Sir Buerom, Buarom. Sige, at least tara ng pulis na, no, ma-regulate na guro. Yes, Actioner. Tari naman diri kaya ginapa-observe man nila ti apat ng kabilog nga pulis na nakita naton diri subong sa sinigati ng Actioner. Sige. So mali nga sitwasyon diri sa area sang Sinico with action na Nani Kiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Patrol Report. Action Hotline. Nagulpiada, no, ang influx ng manugbayad nila sa Seneco, o taga Seneco, tawagan talang karon na. Pagbalik ta si Sir Ruel Vinos and the rest of the team dira kay grabe ang tawo, nagulpiada no? Gusto na mo magbayad. Suliton ko kaging klaro sa Seneco, hindi niya butang balon nga mabaton sila sa nagbayad and then may billing sila or actual meter reading on April 16, I understand, or may actual gin mo nga pagkadto sa mga meter reader, hindi nagkakulugan ng outdone kamo sang inyo sining nga suga. Tell us kung may inutdanay, kaya mo nang ambal nila, tapos kung may inutdanay, that is another thing. Action Hotline. Why inutdanay, ang capable nga magbayad, no? Hindi ni obligado kamo magbayad sa inyo billing, kay nainsindihan sa Seneco, according sa ila, ang inyo sini status, ang nagkakatabo nga krisis. Pero dapat, sa mga may kulukwarta dira iya, no, okay gin nga magbayad kamo. Ti ang iban guro ti may kwarta na mga daan kag hindi magusto nga magsinampaw ang balayran, amo ning rason, no, nga naghingagaw sa talatapan sang Central Negros Electric Cooperative or Seneco. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at
kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at
lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kasig sa mga oras, no? Doon ginahunos lang. Isa pa lang ang istorya ta karon nga aga. Balik kita sa normal nga trabaho, pero of course may mga kuan gihapon, no? May mga tao gihapon nga waya trabaho. Karon nga adlaw. Until April 30. Now, ariyo mga mensahe lang ginapadala nyo. Social distancing sa may sinay ko workout sa pulis, nga kuan ina, no, nga ma-address. Action Hotline. Elizabeth Malakag Gamala, good morning. Oy, happy is the 3rd birthday. Ikaw 83 nga kadlawan kay Lolo Ilik Pabilio. Lolo Ilik, morning, may lang nga pag-monitor, happy birthday sa imo. Mayong aga lang may nga pag-monitor kay Councilor Ninoy Boy Gregas kag Maninay Alma kay Mama Otit kag Papa Dani dira. Amo man sa kay Allen Ray kag Tuto kuano ga monitor magali karon nga aga. Iado ko Christian o si Boy Boy kumusta si mga kids dira? Gismer,
Yado ko ni. Kag si Cristiano mo ning yado ko. No ba, kumusta ka na? Action Hotline. Dako ng utang ni Maninoy ba? Oh. Ara lang anay si Maninoy kuman hindi po ikrigas ang suktan at tiyan. Action Hotline. Iripan lang na sa ulihi. Oh. Yeah, good morning bro. Blessed Easter week. Now that the ECQ extended until end of this month, my question is, when may camps libre na balatanan sa pagwa sulod bisan diin in the whole province? That is balantayan naton. Balik na balas normal operations. What if may mga POM or POI who were found to be asymptomatic pero base dito nagkatong iban man may test kit na ta kada LGU para dasing mabalaan kung sino da ang affected in their areas para magkapreparar sa pagpanagtag food assistance lit ni mayors of each town to obligate the barangay captains kung sino natagaan kung pila ka porsyento ang na-released. Kag i-report ang result sa DILG office para ma-determine kung sino ga obra husto kag wala for the best interest of the public. Thank you. Dako ni nga problema ta sa economy ta. Delayed pa kuno taga ay pagkaon, ti wala pa obra, ti wala income, mahal pa baklon pagkaon, ti paano na lang ang less fortunate. Dapat mga League of LGUs should recommend measures to resolve this problem. Amo to kaning ambal ni Vice, siling niya base sa uli kung i-left ang ECQ, ti kung Manila, to siging cases to, hindi tanay magpasulod. Mayon ito ang mas testing mo. Kung may test kit kita nga available. Siling niya ang answer, in the future is uncertain. The future is uncertain. Pero, sige-sige na testing. Basi bala wala max testing kits or kulang muna wala positive to no i-check ta lang na kay ang mass testing ni kinanglan noon 53 ang pending pero ang pamangkot pila kabilog ang kinanglan noon pa i-test ta na mo na kay data ma-determine kung may mga positive pa nga i-dugang sa listahan mo. Action good morning. I think need na sang DSWD government i-re-evaluate ang mga member beneficiaries for peace. May ara gid nga mas deserving at hatagan sila. Ang iban nga mga beneficiary gahulat salig na lang sa benefits nila. May mga bisyo pang iban, damo pa reklamo, damo pa sila sang ginademand 6K or 8K hamak mo kulang pa sa isa ka semana. Tama naman na sila ka spoil diya ba? Good morning lang. Gali kita tay Pio sang RSB La Carlota City. Avid listener niyo. Salamat ngid. Kuan gina namin nga observation. Action Hotline. Rakilina Lumawag, Mary Grace Eugenio Fermin, good morning. God bless to all frontliners. Action Art, I hope the Philippine government will support the innovation and inventions of the Filipino people. The Fabunan vaccine, which is made by Dr. Willie Fabunan of Zambales, has been always ignored. Thank you, Gina. Good morning, Action Art. Ginagreet ko lang, Roma families ang San Enrique. Badayon Action Radio, siling niya. Apple Barido Florentino. Good morning, Action Art. Ginatami ako gali, akong pinalangga ng Iloy Mama Elisa from Manapla. Birthday at today. Kag si Daddy Nonong Man. Ako nanay Marites, kag tatay Danilo Florentino, pamati man sa Forest Hills, Mansilingan. Mario Buenaflor. Nyamusta lang sa asawa ko si Vanji. Kag sa anak ko okay man sa Manila. Stranded ako more than 1 month quarantine. Ahay. Mapauli tani ni siya. Action Hotline. Thank you, Gida. Si Rakilina Lumawag, galing nga monitor sa Hong Kong. Richel Aquarinzi. Great lang family Aquarinzi, Manay Bailon Montañez, great lang happy 5th birthday Alikin. Hari Kinyosa Hamilano, mati lang kami diya, sumaghalong lang da sa kag sa atong tanan. Aki Mihika. Silinga good morning from Silin Homes. Monitoring kami ni tita mo from Isabela. Ay, Tito Bobong Salino, kumusta na to? Buhidlaw man ta sa imo ba? Action Hotline. Nationwide, gini sigurong reklamo alin sa bugas at sa amelioration, sakit, giniulo sa barangay basi, hindi man fair ang pagpili sa barangay. Naamo na, pagkatapos, sini nga magtulutawa, ireklamo, hindi amak. Amo to ganing nga siling ko,
since ka namuno man ni Vice Mayor, sininga ang mga nagareklamo ni please, padala ka mo formal letter. Ina ba lang sa mga purok-purok, pila ka mo kubilog, da, listahan niyo, kay kuwaon na mo ng listahan, pabulig, initiate ang Action Radio, ihatag namon kay Vice, para at least may basihan si Vice sa isang datos man, kung pila exactly ang wala matagan. No? Grabe, no? Tinawagan na hindi amak sa Action Radio. Virgil Ligaspi Culoso. Thank you for the information, sir. No problem. Gamonitor man si Tata Terry Lizan, no? Si Mama ni Cheryl o si Mrs. Gamonitor sila ni Mark Arroyo, si Mama Liza Anlap, na? Good morning sila sa mga good morning sa mga kids, Toto Lian, gamonitor man, no? Si Lucas, musta si Lucas? Good morning, monitor kami di sa Silaya. God bless Action Art. Ara si Ma'am Paset. Sige. Monitor kami di Silaya. God bless Action Art. Morning, watching from Singapore, si Angel Ping Placido. Ay, sus, ara man. Ara man si paring Chupoy. Jerry Chupoy, magbanwa sa China. Opo, sa misis niya po, salamat sa inyo, ha? Kag iban pagid ang iban niyo, try ko lang ni karong gamay nga gawa. Online sa hotline. Online. Party distribution sa bugas, mga food packs, mga update lang kay Ma'am Boari, way ni Paway, bisan Holy Week, grabing trabaho. Ma'am Pasita Teros ang DSSD. How are you, ma'am? Mayong aga sa imo, after Holy Week, balik kita regular nga trabaho, gid ma'am? Ma'am Pasit? I-check lang, Bailey, what? Ara siya. Ma'am? Why pa? Ara siya? Basi kung why mabatian? Nautod? Nautod siya? Ma'am, bugas to, ma'am? Sadya, no? Ang isa ni ginawa, man ni paninguha, tani nga mabuligan, ang kung siya lang ni pagustuhan, kung mo bugas ni si Ma'am Pasita Tiro, hindi man ni pwede, guro nga itaguon niya, kag may pinilian, kay sila may assessment, may mga tao, man siya, hindi siya iya lang niya kaugalingon nga pagpanikasog. Budayan ni siya, kay ang tao niya pilam lakbilog. Ang Bacolod, pilam populasyon, may nagdugang pa posible. Na, amo ang problema, gid, Lia Catalunya, good morning. Yolanda Alcayaga Galigar, si paring Rosindo Ransing, monitorman. Joan Gonzalez Olarte, Radin Tuazon, watching from Ormoc with Fabros and Pasanti. Good morning, Action Art, si Joshua Velez, Elmer Rigula, Joe Bailoses, niya monitor kami dia. Bailoses family sa Ngabada Iskay, Nemson Lindon Ravina. Ara na siya? Why pa? Action Art ko DM kapamati kami di adlaw-adlaw sa imo programa. Aldrin Limako, salamat man Nemson Lindon Ravina. Ara man si Nonoy Tahunes, Christine Cardinal Santillan, Jonalyn Sibalia Pinida, Manny Lokyas, Eduardo Labayin, sanon man dason mas testing o kung may ara pa bala, may ara pa bala, may ara guro na. Kay ang pamangkot tani ang City Health kung may available sila nga testing kit. Na? Rinaldo Onyate, sige, ari si Ma'am Pasitero, iawaton sa anay, bisan sako pa siya sang trabaho, yaman, karon iyang aga. Ma'am Paset, how are you? Kumusta na? Hello. Si Action Art, kumusta ka na ma'am after Holy Week ba? Grabe, gawa yung Ay, oo pala, sir. Mayo man, sir. Si Action Art niya, sa Action Radio. Ma'am, ma-update lang ko sa imo. Kumusta tong second wave? Nakompleto ng 61 barangays sang liquidate kag nahatag na sa ila ang second wave sang food packs distribution? Oo, sir. Sir Art, okay na ang aton ng second wave na pangkuha na sang aton mga barangays, no? So, for the second wave, nag-increase kita into 45,000 na. Anong reason sini nga nag-increase, ma'am? Kundi isang first wave damo na reklamo nga they were not included, no? Sa first wave naton. So ang ginimo namon, nag-appeal kami kay Mayor kag sa aton sanggunian kung pwede nga makadugang-dugang kita para we can cater to some left out naton sang first wave, no? So kin-approve ang aton nga proposal
kag ginhimo ina nga 45,000 because ginbuhin na dira ang aton pantawid. But in terms of the distribution of allocation, ginlain naman namon kay tisang una ang amon to nga distribution kung sino una makasubmit amo na siya ang una sa lista. Pero Okay. subong niya to have an equitable distribution sang mga food packs naton, we base it on a formula based on the population of the barangay to the population of the city, no, times the 45,000 na target naton. So Okay. that if you have small barangay, small imo population, it follows gamay man ang imo nga share sa aton nga food pack. Pero kung dako imo nga barangay, kay laban nga nagreklamo dito, mga dalagko nga mga barangay nga they were only given a few. No? So ang ginimo namon, syempre kung if we will use that formula, ang mga dako nga barangay would commensurately cater to a big to a large number man. Okay. So, tanan sila na-release na? Saan naging release sa ila ang food packs, ma'am? Ang first release naton was done sang Thursday. Holy Thursday. Holy Thursday. Ang last release naton was done sang Sabado. Sabado, at least, ina-expect na hatag na sa mga kuan naton beneficiaries. Oo. So, expected na nga nahatag na naton umpisa Friday and then kung Saturday yung kuha, sang Sunday na pangatag naman naton. Except for some na wala pagid ka pangatag subong pangadlaw. Okay. Ma'am, pero expect ka nga base may ara pagigyapon, mga reklamo sini nga way pagidya malabutan? May ara gid man guro, no, pero ang ginhimo balas sang iban nga strategy sang kapitan na kun ano ni sikap. Ang iban balas nga ginhimo sa iban ng kapitan kung sino ang gin-serve nila sang first wave, naglain naman sila sa beneficiary nila sa second wave. Okay. So, depende na lang sa kapitan, strategy nila nga para makiter ini sila. Yeah, kay even subong mga subdivisions naton, nagareklamo man mo, nagapangayo man bala. So, para makater na lang gid sila ang those who were given some first wave, ginpahigadigada na, una priority na, wala gid siya kadaton pa. Wow, very good. No, at least kung matagaan ni kag mamuligan sila kay until April 30, at least sapin-sapin na, no? May hara lang bala mabaton man. Oo. Okay. May third wave pa ni, may request ka pa kay mayor nga needed ba nga mag-add-on kita sang food packs? Tungod nga ti extend man kita sang aton nga quarantine, aton nga ano pa to ganina? Inang ECQ, Enhanced Community Quarantine. Oo, nag-extend man. So, probably may ara pa for the third wave natin. Baw, kabay pang iba nga way madala iya matagaan na gid. Ma'am, special kung ining amelioration program, kumusta ning update? May mga natapos na kita nga naka-distribute, nakahatag na sini sa publiko? Wala pa because mahulaton tagid ang tanan nga barangays na makatapos, no. So ang ibang nga barangay subong na kasubmit na nakatapos na. We have already 3 barangays na tapos na. Mga small barangays naton, they were already encoded na permahan ko na and okay na gid yung tatlo ka barangays ta. Okay. Pero may ara kitang barangays nga dlagko nga nag-partial ang anay. So, wala pa gid matapos as of today. Wala pa gid natin maurot ka encode ang aton nga mga big barangay. Okay. Now, isa pa gid ka concern ko kay na naghambal si Vice Mayor Familiaran, sila nga ba ang iba ng mga 4-piece beneficiaries? Ang ila purok, yung butangan nila mga kudal sa guwaan para hindi kasulod niya ang tanod kag pulis. Iban kuno nga mga kwan bala mga 4-piece beneficiaries, gasigi hampang tungit. Oh. Kung may amo na nga mga picturean lang nila. Oh. So, kay may pwede na sila ka-grievance mong sa pantawid, Tapos, no? So, kung may ano ka mo na nga picture, mapicturean ka mo sa mga concerned citizen sorry for you, kay will be first warning ka mo na. Mag second and third warning na nga sige pa ka mo, you will be delisted from the rolls of pantawid beneficiaries.
Klaro. Sige man ang monitoring nato, no? And of course, kumusta mga tao ta sa perti kasako nga kwan, do ay man sa naglain pamatsyag da? Ay sa kaluoy daw okay man, okay, wala man ti may nagreklamo nga mga frontliners nato niya sa barangays, no, kay Teachers Day, aton BHW, BNS, mga barangay officials naton, they are the frontliners kit sa barangays naton, no, kay sila ni House maglista sa mga supposed to be beneficiaries ng ini nga programa, and they're also exposed to, you know, mga danger man no, so pero so far sa kaluoy daw wala pa man may nagreklamo. Okay. And hopefully ining mga purok nga wala gid yan nakabaton halin sa first nga pagpanagtag sang sining food packs matagan na tani ma'am, no, sa second wave or bisan sa third wave. Oo. Amo na gani nga profiling bala. Muna gina ko sa barangay nga himo ka mo profile sino nga mga inyo nga mga families dira sa inyo barangay. And then ano na siyang nahatag sa ila, no? So are they members of the social amelioration program? Were they beneficiaries of our food packs? Are they Pantawid beneficiaries? Amo na check nila para mabalaan nila sino pa sa pamilyang wala gid siya kakuha, no? Or mayara makita nga profiling nga sino ang mga government employees, DO, no, kay they're excluded from the program, so that nga kung may 1,000 ikaw abi ka household granting, no, so you have the list of families of this 1,000. We're speaking of families, no, so si family 1 ni ano na receive yung mga bulig ng gobyerno, si number 2 nga family, and so on and so forth, so that more or less you can have the idea sinong na left out. And ano ni sila nga sector ang na-left out nato. Okay, ang amon way nagginmang kami kaniga pang interview sa kada barangay kabalo ka. Hindi namon masigurado kung nagasugid gustong tao mo. Makita mo naman tong nag-viral nga niya 6,000 tatlo kadlaw lang kuno niya gani. Oo. In fact, no, ang iban ganing ang Pantawid nag-appeal na ko bala sa mga Pantawid beneficiaries. Hindi na bala kamo mag-intra. Kaya nga, may ara na kamo ganing nakuha ahead of the others. Nakuha na ninyo. Pero di kayo na perde sa tungit, ma'am? Ay, Diyos ko. Ang amo ni in fairness man sa Pantawid, mga few man lang na sila, sir. Few man lang na sila. Not all Pantawid are like that, no? Kani man. May ara man niya nga tutuod nga ginagamit nila mo. May ara man gid siya, oo. So, in fairness man sa Pantawid nato ng iban who are also doing good, mayara, di ba na, may considering nila, may ano ganun na. Kung sa mga bugas, may pasi, gidya mo. Oo, bala. Pero let us know lang, para nga ma-monitor ta kung sino nga mga Pantawid ang na nagapabugat sa sang ini mga tsimpo ni, na supposed to be tani, magburuliga nato ni, para mag-lighter ang aton nga load, but instead, ara man sila nagpila, mapalistaman. No? So, muna siya ako lang appeal sa ating mga Pantawid beneficiary. Sige, ma'am, I know nga, pero tigagig kasako. Salamat kisa time, good morning. Sige, thank you. Ang DSSD head, lati kabay pa nga matalatapan ni kung matatapan ni tanan nga mareklamo, away pagidyan na baton kaluluoy man ni. Kinanglanon lang magkaon ni mo, kay kundi ka ni mapatay sa, kung si President Duterte sa Veros, basi mapatay ka sa gutom, no? Baangwa sa mata mo, duros black. Kag budlay kung tamaan ka kagutom. Damo ka na mapinsaran mo. Pati na ang puno sang saging. Da kung talapson ng saging sang ingod balay mo. Basi kung ma-site mo pa black. Maria Elena Ismino Magbanwag, good morning. Amo man kay Dan Islafor, Lisa Masicampo, sa kay Heaven, Ginafi Sagupan o Saguban, Papasin, mayong agaban sa imo. Loy Jason Villa, Didli COVID-19 pandemic update as of April 12. Sige, thank you gida. May ara man si Akson Dorel sina, no? Si Bowie Julingo, Gerly Basister Neth Apungyan, Paul Robert Soriano, si Ma'am Jafet sang DILG, good morning ha. Araceli Verona, Ricky Makiling Lacson, Kiara Zabalo Erizuela, ara man si Ma'am Lorina Ramos. Jan Ker Mendoza Ikana, uy, sa tanan nga mga frontliner sa Mulubulo sa mga barangay tanods and of course barangay officials headed by Kapitan
Roberto Bitok ka Ilimanao. Morning da. Attorney Dan Ponevilla sang Nunayco morning. Kabalikat Civicom 366 kando ni chapter. Very good and keep safe kay kamo mga frontliners man, no? Staran nga 366 kando ni chapter sang kabalikat Civicom. Good morning sa inyo da. May nga pag monitor, no? Si nung Vic Itabag monitor, si Bon Bonbon Talafiero. Okay Thank you, Gid. Thank you. Grabe. Yung galing atong chimpo. Sir Fred Trairas Jr., good morning. Sir Ruben Logarta sa US. Sir, kumusta na sa Amerika? Margelinda Julia Vasquez, JC Diquilato. Noong head sang Moises Padilla, Bureau of Fire Protection. Kay Rosalyn Grati Peruelo, Maymar Fernandez Estrella, Ching Marandi Paunar, Gamonitor man, no? Jocelyn Itabag, Susi Yana. Engineer Raul Velasco, morning. Morning, miss you, brother. Galing hindi kita ay pa. O bangon sining ginapatuman karon nung ECQ. Amoban kay Lieutenant Colonel Luisito Asibot, si Bitaw Alpha. Gamonitor sila. Salamat kita sa inyo sini nga pagtutok. Mels Benedicto, Otoniel Kanyakan, Daisy Binyomingan. Good morning! Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Pedro Talapiero sa Lacarluta ni siya, Madam Jinky. Happy birthday to you karon nga adlaw. Why nagigaling ko tayo mo. Sorry kids, hindi ko malabutan ng mensahe kay Maninoy Nunoy Paglumutan. Maninoy, good morning. John Flora Mercurio kagay Digong. Rachel Andres Salibio ba may ngaga sa inyo. Salamat gid sa pagtuto. Ako lang mapanumdum sa inyo, papakurang inyo immune system, kag resistensya sa lawas. Sa muning hinganiban o aton kapital para nga hindi kita dali-dali matapikan sa mga masakit, no? Pati ning virus, ha? Kung may ara kamo sang protektadong lawas yung mabakod blag kay kabalo ka damo phytochemicals, ang Dr. Alfred Spearmangosteen capsule kag puno sang vitamins and minerals, vitamin A to zinc, so dala na lang vitamin C. Kung way kabaklan vitamin C, inom na bla. Duha ka capsule sang Dr. Alfred Spearmangosteen. Nami sina kon every meal o before meal, antes ka mamahaw panyaga ka panyapon, inom ka isa kapsula, na inasigurado nami, gid ba matiyag nyo, protektado ka pa sa anuman nga malatian. Dr. Alfred Spearmangosteen capsule, parisi sang tea, a perfect combination para sa aton ikayang lawas. Why the top tempo? Diri sa aton na pagpangalagad with Aksyon Henry Spulgar sa technical side. Back up naton karon nga aga si Aksyon JM Baikin, Aksyon Dorel Cabato. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.